Hola, yo soy Claudio Barrera y les vengo a hablar acerca de mi experiencia durante 4 horas sin hablar. Pues bueno, la verdad es que no un tanto, es muy complicado para alguien como nosotros que ya estamos acostumbrados a estar en constante comunicación, no solamente sobre símbolos o cosas por el estilo mediante la escritura, ¿no? Sino el que estemos hablando con otras personas, el estar interactuando, porque es muy difícil, es muy desesperante. Creo que yo la sufrí mucho porque soy alguien que le cuesta mucho estarse como que en paz en un solo lugar o estarse callado porque, no sé, soy muy hiperactivo. Entonces se me hacía súper difícil porque yo estaba con mis amigos. Estábamos en ese entonces viendo un partido. Yo, pues tanto mis amigos como yo somos muy aficionados al fútbol. Y era para mí súper difícil el que ellos estuvieran gritando los goles, que las jugadas y que pues yo no pudiera hacer nada de eso a causa de este experimento, por así llamarlo. Creo que es algo de las cosas más difíciles que he hecho porque no estás acostumbrado a dejar de hablar durante mucho tiempo. Necesitas estar hablando con los demás y eso. Y por ejemplo, a mí me decían que si quería algo, se me ofrecía algo, yo nada más decía que sí o no con la cabeza. Fue algo que me costó mucho trabajo porque yo no puedo superar ni una hora así sin estarme en paz. Pasaron, me parece que media hora por mucho, y tenía que empezar a hacer ruidos con las manos, con los pies, empezarme a mover, a hacer algo porque era súper desesperante para mí pues el no poder hablar. Y se me, se me hizo también muy difícil el hecho de que pues todos a mi alrededor se comunicaban, hablaban y eso, y a mí me preguntaban o me dirigían la palabra y yo solo tenía que decir que, y es más, no puedo decir nada. Era muy difícil. Eh, Creo que es una de las experiencias más difíciles. A pesar de que no fue mala ni nada, es difícil el aguantar muchas horas sin estar hablando. Es frustrante porque sientes la necesidad de comunicarte con las demás personas, de hablarles, pues de expresarte prácticamente. Entonces, ellos no te pueden entender por lo mismo de que tú no hablas ni nada y ellos están acostumbrados a escucharte hablando, contándoles cosas o así. Creo que fue muy difícil pues ese hecho de que no hablar con nadie. Y hasta cierto punto, tanto tú como las demás personas pues empiezan a desesperar porque ni tú les contestas, ni ellos ya te quieren seguir hablando o diciendo algo porque saben que no les vas a contestar. Pasaron algunas cosas muy graciosas también, como el hecho de que se desesperaban ya después cuando podías hablarles, querías hablar y ya no te dirigían la palabra por lo mismo de que tal vez se enojaron por ese mismo hecho de que tú no les dijiste nada durante todo ese tiempo, pero no, es muy frustrante. Creo que es algo que todos deberíamos de hacer para que vean lo muy importante que es la comunicación, el estar hablando con todos, que es prácticamente una necesidad para el ser humano. Y pues necesitamos hacerlo para que sienta cada quien o nos diga cuál fue su experiencia al hacer este reto, porque de verdad es dificilísimo. Como les digo, soy alguien yo que no se puede estar en paz, entonces sí cuesta mucho trabajo el que, pues el mantenerte ahí sin hablar,
y sin hacer muchos movimientos, ni escribir, ni nada, porque no podías hacer nada de eso. Entonces es algo muy difícil y frustrante, pero a la vez muy divertido porque cómo reacciona la demás gente y al final tienes que pedir disculpas a muchos. Pues bueno, yo soy Claudio Barrera y esa fue mi experiencia de 4 horas sin hablar. Adiós.